Sesikhona ke sesifikile xa senjenje singenisa nina kaloku bantu abahle nina sebekhona apha eminyango sebengxangile ngalo olusuku lwanamhlanje Saturday the 5th of December 2020 suku olo esiye sincokole khona ngezinto ezidla umzi apha kweli khaya lenkcubeko yesintu kwaVusilanga. Siyanamkela ke xa sitshoyo sithi nawe namntu ofikayo ngena ungalibali kaloku uthi xa sewungene usubscribe ukwenze ba nawe ube yinxalenye yale ngqokelela yabantu abalandela le channel yakwaVusilanga. Namhlanje kaloku njengoba yiSaturday sincokola itopic ebesiyichazile ukuba namhlanje sizabe siphendula into yokusetyenziswa kwamayeza esintu adityaniswe namafutha ehagu okanye ifishi okanye ucantsi. Iquestion ithi ke kutheni kufuneka xa usebenzisa amayeza esintu ungayi ecantsini, ungayisebenzisi inyama yehagu, ungayityi ifishi. Sizabe sincokola ngaloo nto ke namhlanje wena mntu ufikayo. Zikhona nezinye esesizikhe nazo sazihlamahlongwana phezulu mntu ofikayo, hamba uyozikhangela, zininzi iivideos ezikhoyo kuyo le channel. Sithi ke singekayi kude siqale ngedisclaimer, into ethi siyazikhusela njengoba sithetha njengale topic ethi kutheni. It means we've given a conclusion ukuthi xa usebenzisa ezi zinto zalamayeza esintu nokunye siza kubala, sukuyisebenzisa inyama yefishi, sukuyisebenzisa inyama yehagu, sukuya ecantsini. The disclaimer ke here is that apha sithetha ngale ndawo kuthiwa kukwaVusilanga, apha kwaBhele. Mhlawumbi kwaGambu naphayana kwaGaba bazayiqhuba ngenye indlela, kodwa apha ekhaya sithi hayi masihlakulele ke into ethi kutheni ezi zinto zintathu kusithiwa sukuzimanyanisa nazo, inyama yehagu, inyama yefishi nocantsi. Kutheni kuthiwa sukuzimanyanisa nazo? Zikhona ke nezinye izinto nazo eziye zibizwe kwezinye ikona kuthiwa xa usebenzisa amayeza ungathi xa usexesheni amayeza la uwaphathe. Asiyibalanga ke leyo into kuba ayingeni ngokwalapha ekhaya. Ithi ke loo nto ukubana uze kwaBhele umamela imithetho yeyeza elihlanganiswe apha ekhaya, ukuba uye komnye umntu umamela imithetho yeyeza lalo mzi. Sithi ke xa siphendulela ezi zintathu kutheni kufuneka ezi zinto ungazimanyanisi nje nazo. Sifuna ukohlula ke izinto ezimbini xa sisebenzisa igqabi nexolo, sisebenzisa ingcambu, xa sisebenzisa izinto zokunyanga. Sizawugxininisa ke kwigqabi nexolo nengcambu, singayishiyi ngasemva engenye nenye into eliyeza. Apha sithetha ngamafutha, sithetha ngemihlaba amathambo, apha sithetha ngamafele, sithetha ngeentsiba, sithetha ngayonke nje into enyangayo. Asikayibali, sisabala nje ezi zinto zintathu because it would be much easier to illustrate the point xa sibiza igqabi, ixolo nengcambu. Apha xa sisebenzisa ilabatheka, by way of example, sisebenzisa ilabatheka because it is an immune booster. Sisebenzisa ilabatheka because sifuna ukuncede kwezi zinto zomzimba, ezi zinto esithi xa sithetha apha kweli khaya xa siqala uLwesithathu sithi medical, ezi zinto zingu-medical. Sisebenzisa ilabatheka because it has ezi zinto ezizi-chemicals, the chemical compounds kuyo ilabatheka. Kuyakhumshwa ke kuthethwa ngee-flavonoids, kuthethwe ngee-antioxidants, kuthethwe ngee-antiviral properties ngala magama ke okukhumsha, kuthethwe ngee-nutrients ezithile kulo eliyeza. Ezi zinto ziphayana kulalabatheka, ziza kunceda because xa zidibana nawe ungumntu you have i-problem ye-oxidants, nantsi antioxidant. Une-problem ye-viral attack, nantsi antivirus. So it has nothing to do with anything. Sisebenzisa ke lo mzekelo labatheka for that purpose. Siyaphinda siyayiguqula le labatheka, sisebenzisa ilabatheka sithi sigxotha imimoya emdaka. Now we are delving into the realm of the spirits. Singena kwilizwe elingu-metaphysical, singena kwilizwe eli-intangible. Sisebenzisa ilabatheka sithi le labatheka
ihlome ezinaliti uyithi lena lelabatheka uyithi lelabatheka uyibeke pha iza kugxothela imimoya emdaka. Is the same labatheka ebesithethe ngayo sathi uyisele nje iyilabatheka. Now xa sithetha ngelelabatheka oyiseleyo uza kuxela umuntu amayeza uba it doesn't need uba uyithethele, because the antiviral properties, whether uthethile or awuthethanga, they remain antiviral properties. The flavonoids remain flavonoids regardless of ukuthetha nokungathethi kwakho. However, this labatheka ekuthiwa yisike uyihlominality neblade uyibeke kwezakona, now we are tapping into ezi energies zelabatheka. We are raising the spirit selabatheka so that idlale another role esiyaziyo ukuba ilabatheka iyayidlala. Ndifuna ke xa singena kuyo le topic namhlanje sikwazi udifferentiate between these two things. Apha our focus is on the second example, ukuthi sithatha igqabi, sithatha ixolo, sithatha ingcambu. Ubhele njengebethetha ngento zintathu, is mindful of amagaqa, is mindful of iziqhamo, iflowers nazo ezinyangayo, kodwa to illustrate the point igqabi, ixolo nengcambu sithethe ke ngalelabatheka as an example kodwa ibe iligqabi. Sithi ke ngoku usebenzisa lelabatheka, you are tapping into its spirit. Ithi ke ngoku lento, if you want lelabatheka ikusebenzele, you must be able to meet its spirit now at a spiritual level. We take the physical labatheka, sees as physical beings, we raise the energies zelabatheka so that ilwe nezi zinto spiritual surrounding our hearts, surrounding ourselves. Sithi ukubana you are not able to raise le labatheka to that level, now you are not ready to be at that level. Lelabatheka iyi-African potato mntanomhle, ilitapile liyeke lihlale pha uske ulikere ulitye because alizukukunceda. Ndicinga uba if you understand this part, masigqitheke sitsho ukuthi kutheni sisithi sukuya ecantsini nje xa usebenzisa amayeza. Masiyilungise, akhona amayeza angenangxaki nocantsi, akhona kodwa for purposes zabantu esibanyangayo siye sithi in the next 5 days zila ucantsi. Kwafika omnye usisi apha late last year uzofuna amayeza, siwenze kamayeza lo sisi, siwathethisa amayeza lo sisi, siyenze yonke imihlola yamayeza, simbekele apha lo sisi, simrhumise lo sisi, siwacacise la mayeza, abuze umbuzo. Ke ngoku tata uBhele, kulana wakho amayeza ndingakwazi na ukuya ecantsini? Ndithe uncedile ubuze lo mbuzo, hayi sihlobo sam, sukuya ecantsini xa usebenzisa la. Ungathi xa uyigqibile ke ngoku le ikhosi, xa uqala la ungaya ecantsini, waphakama usisi wabantu athi hayi nje bandize apha nje bencimba unengqondo, yafana nje nabanye, andizukwazi mna ukungayi ecantsini. Ndithi kuyake mayingabi yilaa ezantsuku ke masithobe ibe zintsuku ezinga. Wathi hawu usaqhubeka ungamnangqondo, waphuma usisi. Wathi xa isemnyango ndiyamkhwaza, sisi kaloku imali yakho yorhuma xa amayeza washiya yithatha. Wathi hayi yithathe loo mali, thathe loo mali. Waphuma usisi wabantu wayotshona. Ndizama uthi ke abanye bangakwazi ulinda intsukwana ngenxa yocantsi. Ithini ke into yasecantsini Bhele? Why siluzila? Masiqale siphendule i-definition. What is ucantsi? Ndonqena ulibiza ngesilungu because ezi zinto kukhona into eyicofayo uthi lento is not for children, lento is for children, this is for all ages. Bazawuvela igama locantsi iblokwe lento kuthiwa mna ndiviolate i-community guidelines. Ucantsi ke olu xa lutolikwa kuthiwa yi-union between male and female. Apha ke we are mindful of i-union between female and female, male and male, kodwa ke apha for purposes zalento sithetha ngayo sigxila kule iqhelekileyo male and female.
apha sithetha nge-sharing of energies zabantu ababini. Bade bathi ke abantu baphayana kwinkolo yobuKristu phaa kuMark 10 verse 8 bathi xa necantsini, and the two will become one flesh, so they are no longer two but one. Apha kuthethwa nge-one body, mind, spirit and soul. Kuthiwa ngokuba uya ecantsini naye lo mntu, ii-energies zenu ziba the same. Yabona ke ngoku xa sithetha ngamayeza esintu sithetha ngamayeza that use spirits. La mayeza njengoba siwathethisa nje, we raise their spirits, we raise, sike sasebenzisa igama the energies zeyeza, the vibrations zeyeza. Now kufuneka ke wena mayezeni kanye wena mntu usebenzisa elo yeza ngelo xesha ibe nguwe apha and your energies alone. However, umntu otshatileyo, utata ubani onyangayo, umama ubani onyangwayo, baye babuze ke ngotata uBhele nje, bamnande ndile nje, ndiyakwazi na ukuya ecansi? Bayibuza kamnandi, ndiyakwazi na ukulala nomntu ongutata njeba ndingumama nje ndiza kusebenzisa la mayeza, vice versa. Sithi hey, into zamayeza sithi masingaye ecansini, besithi noko kwezi ntsukwana akuthiwa omnye makalale phantsi kwebhedi omnye alale emva kwekhabhathi, yombathani kunye kodwa ke singa-exchange energies. Apha sithi exchanging sweat, exchanging heat, exchanging fluids. Sithi singa-exchange kuthiwa yinto laa nto, singa-exchange eza energies. Sizama uyithetha le nto kamnandi. Abuze ke ngoku umntu, what is wrong with oku-exchange ii-energies xa ndisebenzisa la mayeza? Umzekelo ke mntana omhle, sithetha ngawe ofike apho sithi ndingundiyaleqwa. Njengoba ungundiyaleqwa nje sakunika sathi nangamayeza okulwa. Kukhona kamayeza esiwathandayo kuthiwe xa usebenzise liyeza libe nemiqathango ubone uba siserious ke apha, kodwa apha ke sithetha ngale nto inyocantsi. Kuthiwa xa usebenzisa la mayeza kuba ngamayeza okulwa. La mayeza, the first part, la mayeza want to purify your energies. La mayeza want to deal with the vibrations. La mayeza want to deal with the aura. Now that la mayeza esenza loo nto, ingaske even though wena ke tata ndini nalo mama wendele kuye tata, ii-energies zenu zihambe zahamba kwade nabantu bathi nide nafana. Andiyazi noba baninzi nabantu abayifilishayo le nto xa kukho lo mntu uthandana naye ekudala niqhuba athi noba usekapa wena ulapha, xa ucinga umfowunela ukhala ifowuni yakhe, is because your energies are connected. Uzawuthi xa uvuka ungaziva kakuhle uqonda uba I'm not feeling okay, nje out of the blue uthi mandifowunele isinqanda kwela cala, sithe uncedile ufowune andikho right. Your energies are interlinked. What is the word? Ii-energies zenu zi-interwoven into this fiber, this network, this fabric. Ziyile nto eyimethi. Awukwazi ukohlula i-energy yomnye komnye xa ningabantu abahlala kunye, abavanayo, abenza le nto kunye yasecantsini. Kude ngelinye ixesha ufumanise uba nemisindo yenu nokukhohlakala kwenu nokulunga kwenu kuthungelene, nee-jokes zenu ziphele ziba zii-jokes ezinye. Yonke nje into eniyithandayo iphela iba yinto enye, because now you have become ispirit esi-interlinked. Yiloo nto abanye bade balandane. Kuthiwa utata xa emke kuqala uzawuzolanda inkosikazi yakhe, utata wathi mhla kwabhubha inkosikazi zangaphinda abe right. Yise ke wena kwi-psychology thina sisathetha ngespirit. Kuthiwa ke njengoba usebenzisa la mayeza khawukhe ube nguwe njengokuba yayinguwe with your energies. Sudibana nalona umntu. One of the reasons njengoba usebenzisa la mayeza nje okulwa nezi zakho intshaba ezijongene nawe, you now share energies and vibrations with this person olwa awakhe amadabi. Now you end up fighting battles ezingekho kwindawo econcentrated. Ulwa amayeza kamama while ulwa intshaba zikamama while khawukugqibe ezi zakho kuqala. Athi ke uBhele xa ecebisa abantu abatshatileyo, ingaske tata xa uthatha
lamayeza akwabhele nonkosikazi umthathele, kuba kaloku awukwazi wena uthi uzawuba clean uphinde udibane nomama omdaka, uza kukungcolisa. I remember when we were reading these topics sizamuva ezinye cultures, in this one example they make into ethi ezi zinto zocansi xa kuthethwa ngocansi transmitted infections, it does not only refer to medical ne-infections ezen. Umzekelo xa unesilwane baza kuxelela abantu bamayeza ukuba utata lo unesilwane ahanjiswa naso usulelekile umama, xa umama enesilwane ahanjiswa naso usulelekile utata, izawuthi ibonwe kuye le nto esisilwane. Even though esisilwane silala phakathi kwabo ukwenza bangabikho budlelwane sesabo bobabini, now bayasishera, we say the same thing ke nakwisichitho. Xa omnye enesichitho nomnye siyamchaphazela sithi klinani kunye because your spirit is one. Nantso ke into ethi umasiluzile ucansi ukwenzeka uba wesi kuwe wena mntu ungatshatanga, wesi wena mntu ungatshatanga, because kukho lo sisi, kukho laa sisi, kukho lo bhuti, kukho laa bhuti. Uhlangahlanganisa njengoba uthi ulwa isichitho, esi sichitho usithatha kulo mntu. While usisilwa uyasithatha like ezi STIs uyayikhupha kodwa yaphinde yifaka kude kude hayi ngoku lena yakho is multi drug resistant mntanomhle, ngathi noko ngoku lena ifuna u-higher grade isakwazi uncedwa kule kona, khawukhuye kulaa kona abaqale ngeepilisi ukomba ngokwena uyile ntanga yenaliti because awuva kude kuthiwe masijonge nezinye infections ngathi lena yakho mhlawumbi sitrita thina u-standard grade kanti le ngu-higher grade. Nantso ke into yasecansini ke sifuna ukuyiyeka ilale kuyo le ndawo upart 1, there's part 2 wasecansini. Ucansi mntanomhle yimamele into yasecansini. Xa kukho umsebenzi phakathi kwekhaya, wena mntu oyintlabi kweli khaya, kuthiwe awukwazi ukuphatha umkhonto wekhaya ube usuka ecansini. Kusetyenziswa igama elimnandi, awukwazi uphatha umkhonto wekhaya unomlaza. Masiqhube, awukwazi ukubetha isilawu usuka ecansini. Ayonto yangoku le, into endala, yinto esisuka kude nayo. Kuthiwa awukwazi ukudidiyela utywala babantu abadala okanye utywala besintu usuka ecansini. This goes to an extent ethi ngelinye ixesha obutywala kuye kufunwe oomama balapha abadala, oomama belikhaya asebehlala apha ekhaya abangasayiyo ecansini. Akhona amayeza aye kuthiwe eli iyeza mntundini unyangwayo kufuna ukulidityaniselewe ngumntana ongekazinto ngocansi, ibe nguye lo mntana okunceda xa kuthiwa maliphekwe, liphekwa nguye, lipholiswa nguye, uligalwa nguye emageni, wena uyasela, nguye ongathi uyakunyanga. Because nomayezini lona uyayibona lena yakho imeko ifuna umntu ongazange wadibana nocansi, akufunwa mntu unomlaza kulena into. Ingapheleli apho ke into yocansi nomlaza. Ucansi xa ugqiba ukulenza kufuneka uhlambe. There's a reason for that, is because uzawunuka. Imagine ke ngoku olucansi wena uhlambile. I like into yasesibhedlele. Esibhedlele they will say lena into is medically clean. Xa uyijongile clean, usihlambile izandla ngesepha wazihlamba, kuthiwa you are medically clean. Kuthiwe but surgically awukho clean, is because ikhona what we can see. What we can see lena kuyo uclean, kodwa what we can't see at a microscopic level kuyo usemdaka. Nalapha ke kwizinto zesintu uhlambile wena ngesepho yakho kwenu uthi uhlambile, medically you are clean.
kodwa spiritually you are not clean. Sububamba ke utywala besintu usile, sukuphatha umkhonto njalo njalo. Sithini thina abantu bamayeza xa uvela utsiba icingo, utsibe icingo, uhamba ngekona ngokungena endlini, awukwazi ukuya emayezeni. Kufuneka uqala uhlanjwe ngesiqunga, uphinde uze uzochopha apho uthi bantu abadala benditsibe amacingo ngoku ndibuyile. Ndicela ke izinto zala mizi benditsiba kuzo amacingo zingandilandeli, ukwenzela uba xa ndiphatha amayeza abantu ndingadibani nezinto zala mizi. So sizama uthi ke bantu abahle, ucantsi olu luseyivele enye imini xa uphethe amayeza. We're discussing this nto nenye indoda enyangayo ithi kumbhele, are you aware of amayeza entlahla afuna ucantsi? Ndathi yes, I'm aware. Uthi ndinika imizekelo. Umzekelo number 1, aba bantu bahlaziya iinyoka zabo, for bona yintlahla le nto uba adibane nawe mtundini ukuthi alalise le nyoka yakhe nawe kuye isex. I hope izawuslipha ke kule nto yale nto yokusetshwa. Basebenzise ezi bots to listen to us, but hey, le nto is X-rated. I hope izayitsiba ke le nto eza bots. Njengokubana uhlaziya ngale nyoka yakho, wena mnikazi wenyoka, kuwe yintlahla. There is a second nto kwezinto zininzi zokusetyenziswa kocantsi for izinto zentlahla. Omnye ubhuti kuloo kona ozawuhamba ke ayodibana nawe sisindini, masigqithe. Omnye usisi ozawuyodibana nawe bhutindini. Uzawuthi xa nigqiba olu cantsi asule le ndawo inezincindi zenu nobabini, ayifake kwi-toilet paper, agoduke nayo ayokwenza izinto zakokwa. Asifuna uthetha ke ezinye izinto eziyelelene kulena ke sigqibo ithetha, mhlawumbi inkosi ivuma siyawuze siyithethe. All we are saying in conclusion of this part, soze ufe kukuzila ucantsi iintsuku eziyi-3 to 5. Waphakama la sisi ndisitsho, sisi not 3 to 5 days uzilile. Wathi hayi kaloku andifani mna nawe, bendikuthembile ithe kanti nawe awunangqondo. Waphuma usisi wabantu wahamba. Xa ndimxela uba sisi mna ucantsi ndine-3 years, uthi loo nto unje, uyabona uba ude wanje. Masigqithe ke size kulena yentlanzi. Why intlanzi singayisebenzisi nje? Masiqale kule ndawo ilula yokuqala. Iintlanzi zizindidi. Zininzi iintlanzi ezisetyenziswayo emayezeni. Zisetyenziselwa izinto ezingafaniyo apha emayezeni. Xa ufika apha ekhaya, zikhona iindidi zentlanzi ezilapha phakathi kwala mayeza lapha ekhaya ezisetyenziselwa ezo zizathu. Zikhona iindidi zentlanzi ezibulala amayeza. Zikhona iindidi zentlanzi ezisetyenziselwa ukwenza izichitho. Unuka ifishi mntanomhle, ube yiloo nto inuka ifishi, uba ngathi uyahlamba abantu bayabaleka kuwe because unuka ifishi. Isichitho ke sefishi sisichitho esingumgangatho othande ukuba phaa phambilana. Yiloo nto xa umntu ekunyangela ukunuka ifishi aye abophe izihlangu ziqine because kuzawunyuka iqhina. Sithi ke wena mntu onyangwayo, yizile ifishi xa usebenzisa amayeza, because awuzuwazi la magama ezi fishi. Uzawuthatha wena fishi utye kanti sewugqibile ukuwabulala la mayeza. Uzawuthatha ifishi ekudidelwa ngayo isichitho, ube wena ukhutshwa isichitho. La mayeza ngamayeza okhupha isichitho. Utya ifishi esetyenziswe ukukukhupha isichitho. What you are now doing, kukufaka la fishi yesichitho, ihlaziye le ufakwe ngayo, uyiqinise ngala mayeza akwabhele. Next time ubhele phinde kunika la mayeza xa edibana nawe avuselela la fish,
I remember when we're discussing into yezinkonzo zomoya, ento zamayeza njalo njalo. Sithi uyakwazi ba ubethwe eziyoni umzekelo. Ubethwe eziyoni lo muntu ukuthakathayo akuthakathe ngezinto zalapha ekhaya. Bithi iziyoni St John's ZCC imizekelo. Mathathe ngeZCC it makes sense. Ubethwe kwadityaniswa nendayela. Ikofu zaphaya ecaweni neti zaphayana. Xa uthi wena uzinyanga uthathe kwale FG kwale kloof ubuthakathwe ngayo, lento isetyenziselwa ukuba qho usebenzisa lento uvuselela elayeza. Yiloo nto nalapha emayezeni siyakucebisa mntana omhle, suba ngumuntu otshate nobhele emayezeni. Sukutshata nomuntu wakwabhele, umuntu wamayeza xa ndithi umuntu wakwabhele. Ukubana uqhubile nobhele nancedana kodwa ureach point hayi noko ezanto zakwabhele bezinceda uqala, hayi noko ngoku asandinceda gqitha. Ufikile esilingini namayeza kwabhele, izinto zakwakho ziwaqhelile ngoku amayeza kwabhele, uzawubothwa ngawo ke ngoku lamayeza ujikeleze endaweni enye. Uthanda ubhele ngathi ngoku kwenkonzo zosindiso apho uyibona ba imali yakho ityebisa umfundisi uyaphambili ngale mali yakho, wena ubuya umva kodwa you continue ukuyofaka imali phayana kumfundisi. Suba njalo ke apha emayezeni gqitha. Uyazi ubhele yena uyandinceda kwinto ethile, isandinceda kodwa le nale mandigqithe ndiye komnye. So sithi ke nayo ifish sukuyisebenzisa because isetyenziselwa izinto zihambe zenze isichitho. That's number 1. Masibuyele kule nto befamba siqale kuyo ebesigqibele ngayo kucantsi. Ifish iyanuka. Into enukayo inukisa amayeza. Ola cantsi besithe sukungena emayezeni ungahlambanga, sukuliphatha iyeza unomlaza, nefish yenza umlaza. Ifish le yenza umlaza. Bakhona babhiliva ukuthi ifish is even worse than ucantsi apha ekwenzeni umlaza. Yiloo nto xa ubuphethe ifish ungene eteksini, kunuka ucantsi. Ukuba uthe xa ujonga qombo uyitype yocantsi kuthiwa hey ucantsi libonwa apha kuwebusweni, kanti unuka ifish ucantsi. Sigqithe ke siye kunumber 2 under ifish. Abantu bakuthi bakholelwa ukubana intlanzi le xa ivela emathongweni isisilo sasemanzini. Sihlwele ke sinithetha ngaso. Xa ubone intlanzi ubone abantu abadala basemanzini. Because of that sikholelwe ukubana anything as sacred must not be killed. Anything as sacred must not be eaten. Yiloo nto when you go to the Indian temples, if a monkey is sacred, they don't kill it, they don't eat it. If a cow is sacred, they don't kill it. Sithi ke ngoku because thina singomalamba njalo silambile siyayitya le fish. Kodwa kule period okuba usebenzisa amayeza sithe if usebenzisa ilabatheka because wena you need flavonoids, you need antioxidant, ngene ecantsini, ngena kwifish kokwenu zitye, there is nothing, because apha we are not tapping into the spirits. Kodwa if we are tapping into the spirit, sithi ifish le represents our ancestors in our dreams. Masizileke le fish kule period oba sisebenzisa amayeza. Masizile le fish kule period yityeke after, because masibuye umva inyosi xa siyibona phakathi kwekhaya sisihlwele, asiyibulali inyosi xa uyibona endlini. Uthini xa ubona inyosi endlini? Uthi camako. Xa ubona unonkala phakathi kwekhaya awumbulali, uthi camako, thatha unonkala uyombeka ebuhlanti uthethe lento ufuna uyithetha. Asimbulali.
It means even if unonkala ebetyiwa ubungazumtya this period, because unonkala represents abantu abadala bakokwenu. Noba iinyosi xa uzibona phaa esithubeni uyazibulala, kodwa lena ilapha ekhaya represent abantu abadala, is sacred. Siza kuyo ke ifishi sigqithe emntundini. Masiyekeni le fishi iduru noba duru kakade. Hayi, masingayiyeki. Ihagu. Kutheni ihagu ungayityi nje xa usebenzisa amayeza? We start with the easy one. Lese sithethe ngayo kucantsi, sathetha ngayo kwifish ubumdaka. We said ifish yanuka. We said ucantsi luyanuka. Luyanuka ucantsi. Noba ucantsi ndaligqibela 10 years kodwa I still remember. Ifish, ucantsi, ihagu zimdaka mntana omhle. Mdaka ihagu noba ungayijikeleza uyithini into yehagu iyanuka ihagu. Sondela ecaluko kwehoko yehagu, if you don't believe me uzawuyiva ihoko yehagu ba iyanuka. Ukuba impumlo zakho azivalwanga yiCovid, ihagu egqitha pha phambi kwakho uyayiva ba le hagu iyanuka. Because of that inukisa namayeza. Inyama ehagu kuthi thina abantu bangayityiyo inyama ehagu. Xa ndingena emzini kuphekwe inyama ehagu, noba bafake izispices zabo, nanko engqina because naye akayityi inyama ehagu. Any person ongayityiyo inyama ehagu uzawuxelela. Iyavakala inyama ehagu xa isembizeni. Inevumba lenyama ehagu. Ide ngenye ixesha xa iphekiwe ibe nevumba lenkukhu erongo enuka kakubi. Athi umntu makhona le nyama intoni, inyama ehagu le? Inyama uyinukisela kakubi, yanuka. Ayizukunukela ke wena mntu uyityayo, awukho rongo ngoyitya inyama ehagu. Khwela kuyo, yitye inyama ehagu. Sigqithe apart from ukunuka, because sithethile ngokunuka, size kunumber 2 wehagu. Ihagu iyasetyenziswa emayezeni. Isetyenziselwa ntoni ihagu emayezeni? Ukubulala amayeza. The question is, why uzawusebenzisa into ebulala amayeza kodwa usebenzisa amayeza? Buza ndikumamela. Uyambuza umuntu babhele, unayo ihagu wena phaa kokwenu? Impendulo nguyes. If you don't believe me, wena mntu uze apha ekhaya, I will show you amafutha ehagu. I will show you ubuchopho behagu. I will show you i-kidneys zehagu. I use them. Zihlala apha izinto, zihlala efrijini apha ekhaya. Ndizihlalisa efrijini not because bendingazukwazi uzingenisa emayezeni, because kaloku siyayingenisa emayezeni into ebulela amayeza. Singabantu bamayeza siyazingenisa izinto ezibulela amayeza emayezeni, sizithethise, sizixelele ukuba sizokwenza ntoni apha, siziyaleze kwizihlwele ukuba lento yenye yamayeza lapha ekhaya izawusebenza namanye la akhoyo. Ndizihlalise efrijini because andifuni zibole. Bubuchopho behagu obya, yikidney yehagu, zinyama ezi. Amafutha ke wona ngamafutha bengazubola. Njengoba sinamafutha apha ekhaya, sinemihlehlo yegusha, sinemihlehlo yenkomo that we use for izizathu ezininzi zalapha ekunyangeni. Wena mntu kungengomntu wamayeza, you are advised, xa usebenzisa amayeza akwabhele, sukuyisebenzisa ihagu, because ubhele akayisebenzisi ihagu. I do understand ke xa uye komnye umzi uxelele uba hayi thina siyayitya ifishi uyiphathelwe apha esigodlweni. Imizi ayifani bantu abahle. Apha ekhaya ayingeni ifishi emayezeni, ayingeni ihagu emayezeni. Ndiphantsi ukuthi alingeni ucantsi emayezeni, libele uba ucantsi ndaligqibela kudala. The point is, ukuba udibene nomntu, mna inofa abantu abanyangayo abanemikhuba, avalele umntu kule ndawo anyanga kuyo, kuqhutywe ucantsi. Asifani ke bantu abahle. Uthi njengoba uze kulo mayezeni, ingqondo yakhe lo tata ikho kule nto izeleyo, ikula mathanga kwamahle.
Ucantsi. Sithetha ngazo ke ezo zinto, sizama uthi ke bantu abahle, let's avoid izinto esikwazi ukuzi-avoida kuba sicenga impilo esiphathelwe zizihlwele, impilo messed up at a spiritual level. If impilo yethu is messed up at a spiritual level, to elevate lamayeza to a spiritual realm ukwenzela uba akwazi ukusebenza na our spirits, let's respect umntu okhuphe iyeza and respect instructions zakhe. Ungafike wongeze wena xa ufike ekhaya ufake amafutha ehagu. Ndicinga uba nantso ke into ebesiyiphethe apha emabheleni this Saturday. Sizawudibana ke ngoMvulo apho singena khona evenkileni uba sisahamba kakuhle. This Saturday sizabe this Monday xa siya evenkileni siyojonga iviniga. Sithethe kakhulu ke ngeviniga phayana esikolweni sakwaVusilanga ukuba ithwani iviniga kwiziwasho. Sabe sithetha ke ngeviniga kwiziwasho ukubana yenza ntoni iviniga, sithi chuke ngolo hlobo. One thing we want to add ke bantu abahle, which we've said before, ukuthi we are considering adding our offerings. Sichazile oqala ukuthi we will add into yokuthaka, kuthakela into ethile, kuthakela into ethile njalo njalo. Ukhona omnye othi hey phele ingathi niyathwasisa ngokwabo YouTube, niyathwasisa kwabo YouTube. Sithi ke sizabe sisenza loo nto ke yokuthaka. The second thing that we are going to work on esonoqala nayo very soon yile nto ethi tribute. We'll be paying tribute kubantu abathile, particularly kule nto yethu yesintu namayeza, people who play a role kwizinto zamayeza ethu okanye kwizinto zethu zenkcubeko yesintu. I think this is one of the longest videos because it needed to be long. Masiyekeni kilale sizodibana ngawo uMvulo, andiyazi idate but uMvulo today Saturday Sunday Monday sidibaneni. Masiyekeni ke sidibane ngawo uMvulo kube Xhosa kubele Camagu.